Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Барадхъахъхъӕнӕг органты сӕйраг хӕс у, цӕмӕй республикӕйы кӕддӕриддӕр уа фӕткмӕ милицийы кусджыты архайд та уа закъоны фӕлгӕтты. Банысан кодта президент Бибылты Анатолий милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уыдонӕн бакодта ногазон лӕвар. Радта сын дыууӕ згъӕрджын хӕдтулгӕйы дӕгъӕлтӕ. Мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕн балӕвар кодтой дыууӕ згъӕрджын хӕдтулгӕйы афтӕхуыйнӕг маркӕ «Тигр». Президент Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, нырдыккаг аз сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты куыст цӕуы милицийы кусджытӕн сӕ техникӕ ифтонгад фӕхуыздӕр кӕныныл иумиагӕй сӕ куысты уавӕртӕ. Ӕмӕ абон фидарӕй нӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕн сӕ куыст ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынӕн кӕй ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, банысан кодта Бибылты Анатоли. Я вас поздравляю с получением новой бронированной техники. Можно сказать, что на сегодняшний день сотрудники ОМОНа обеспечены соответствующей техникой. Подготовленность личного состава на хорошем, высоком уровне. И я думаю, что с получением техники новой, современной, у вас будет все возможности для того, чтобы выполнять поставленные перед вами задачи. Я хочу всех сотрудников Министерства внутренних дел поздравить и с наступившим Новым годом, и с наступившим Рождеством Христовым, пожелать доброго здравия, пожелать бодрости духа, пожелать эффективности работы. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма загъта, зӕгъгӕ, барадхъахъхъӕнӕг органты сӕйраг хӕс у, цӕмӕй республикӕйы уа кӕддӕриддӕр фӕтк ӕмӕ милицийы кусджыты архайд та хъуамӕ уа закъоны фӕлгӕтты. Я думаю, что ответственность каждого сотрудника, знание его функциональных обязанностей будет способствовать тому, что преступления на территории Южной Осетии не будут совершаться. Самая главная задача всех сотрудников Министерства внутренних дел, независимо какая структура, все эти структурные подразделения МВД Республики Южная Осетия необходимы для борьбы с преступностью, с экономическими преступлениями и обеспечения в целом правопорядка на территории Республики Южная Осетия. Вы прошли славный боевой путь, начиная с 1989 года, и сегодня продолжаете те традиции, которые были заложены первым командиром отряда милиции особого назначения Вадимом Газаевым. Бибылты Анатолий техникӕйы дыууӕ иуӕджы дӕгъӕлтӕ балӕвар кодта, афтӕ ма федта ног ӕфсӕддон автотранспорт куыд кусы, уый дӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ президентӕн фенын кодтой ног згъӕрджын техникӕйы куыст, афтӕ ма бахъуыдыйы рӕстӕджы знаджы ныхмӕ куыд тох кӕндзысты, уый дӕр. Техникӕ дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн, ӕфсӕддон автотранспорты искусынӕн алы уавӕр дӕр, исты сӕрмагонд камерӕтӕ дӕр. Мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Мираб бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм лӕвары тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, ног техникӕйӕ кӕй пайда кӕндзысты ӕмӕ сӕ куыст та кӕй ӕххӕст кӕндзысты адӕмы хӕрзӕбонӕн. Оттаты Алена Чехойты Альдина Тадтаты Заринӕ информацион рауагъд абон. Арфӕ ныхӕстӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Акци «Подари крылья» фӕлгӕтты Мегафон Южная Осетия-йы кусджытӕ бабӕрӕг кодтой нӕ кадджын хистӕрты, Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветеранты. Фысымтӕ уазджытыл сӕмбӕлдысты стыр райзӕрдӕйӕ ӕмӕ сын радзырдтой сӕ уӕззау цардвӕндаджы тыххӕй. Ног 2000 фыццӕгӕм азы цытӕн Мегафон Южная Осетия-йы кусджытӕ компанийы генералон директор Николай Фирсовимӕ бабӕрӕг кодтой не мбӕстӕгтӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайад чи иста ӕмӕ уыдонӕй абоны онг сӕрӕгас чи у, уыдоны. Ветерантӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сын загътой иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Николай Фирсов банысан кодта, зӕгъгӕ, мах никуы ферох кӕндзыстӕм, сабырады мӕ нын амондджын цард чи рхаста, уыдоны хъӕбатырдзинад. Большое вам спасибо за тот ратный труд, который был вами пройден. Мы преклоняемся вот, ну, до земли, потому что вы сделали для нас очень многое. Сколько мы будем жить, столько будем помнить. Не только мы, наши дети будут помнить. Память останется всегда в сердцах. Вам большое, вот, честно, человеческое спасибо за то, что вы есть, вы живете. В наше нелегкое время вам спокойствия, добра, здоровья, главное, чтобы мы вас еще не раз еще приезжали поздравлять не только по праздникам, но и по дням рождения. Къусраты Ильяйыл цӕуы 95 азы, ӕмӕ йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ у йӕхи хаты уӕнгрог. Йе мгай Джиоты Натальяимӕ хъӕрмудӕй цӕрынц ныр 27 азы дӕргъы. 27 лет не живем вместе, он для меня сердце, он тоже меня на сердце называет. Зӕрдӕ кӕм дӕ? Вот так. Я за ним хорошо слежу. Акци «Подари тепло»-йы фӕлгӕтты ма арфӕйы ныхӕстӕ загъдӕуыд Къудухты Ефросиньяйӕн дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахызтысты, уӕззау цард уыд, ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ бафӕндыд, цӕмӕй ныры фӕлтӕртӕ уой ӕнӕниз ӕмӕ амондджын. Къудухты Ефросинья ма уазджытӕн балӕвар кодта йӕхи къухтӕй быд хӕдзарон дзаумӕттӕ дӕр. Ӕрвузныг дынджыр кӕй ӕрбацыдысты. Нӕниз ут, нӕ маст ут, Хуыцауы ӕххуысгӕнӕг уӕд мӕ бӕсты Хуыцау. Стыр бузныг, стыр. Цӕудзысты азтӕ, фӕлтӕртӕ ивдзысты фӕлтӕрты. Фӕлӕ махӕй рох никуы уыдзӕн, абон сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдоны хъӕбатырдзинад ӕмӕ рухс нӕмттӕ. Оттаты Алена, Кокойты Александр, Тататы Заринӕ, информацион рауагъд абон. Чырыстийы райгуырд банысан кодтой Дзауы сывӕллӕтты галуаны дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн ам бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон изӕр. Сывӕллӕттӕ ӕввахсдӕр базонгӕ сты бӕрӕгбоны егъау нысаниуӕгимӕ. Кӕрӕдзийӕн дзырдтой арфӕйы ныхӕстӕ, кӕронбӕттӕны сын Митын Дада сӕ чысыл зӕрдӕтӕ барухс кодта ногазон лӕвӕрттӕй. Ӕрвылаз дӕр Дзауы районы сывӕллӕтты галуаны банысан кӕнынц Чырыстийы райгуырд. Мадзалы хайад райсынц фыццаг къласы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ. Адджын фынджы фарсмӕ та аив дарӕсы ӕрӕмбырд сты алыхуызон аргъӕутты хъайтартӕ. Кӕд дӕргъвӕтин рӕстӕг сывӕллӕттӕ скъоламӕ ӕмӕ галуанмӕ нӕ цыдысты, уӕддӕр бацӕттӕ кодтой цымыдисон бӕрӕгбонон изӕр. Чырыстийы райгуырды тыххӕй сывӕллӕттӕн ӕмӕ уазджытӕн радзырдтой Касаты Дзерассӕ ӕмӕ Цхуырбаты Роза, афтӕ ма сын загътой ногазон арфӕтӕ дӕр. Желаем вам всем здоровья, удачи, успехов, любви, терпения и, конечно же, больших-больших успехов. Хоть на улице зима, но выдалась такая чудесная погода, что, наверное, Дева Мария вот в такой прекрасный день родила Иисуса Христа, младенца Бога. Изӕр цымыдисон ӕмӕ аив рауад алыхуызон зарджытӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг хъӕзтытӕй. Сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийӕн дзырдтой арфӕйы ныхӕстӕ. Бӕрӕгбонмӕ сӕм фӕуазӕг Митын Дада дӕр ӕмӕ сын бакодта ногазон лӕвӕрттӕ. Уыдон та аив бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Мы поздравляем с Рождеством Христовым, желаем мира, счастья и добра. Пусть жизнь наполнится мечтою новой, пускай наступит светлая пора. Зазбӕласы алыварс Митын Дада сывӕллӕттӕ ӕмӕ уазджытимӕ арвыстой хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон рӕстӕг. Бязырты Стелла, Тедеты Лиана, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фарстам январы нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дӕс ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.